Press meet kedodun nang athepi abangke ilitum aphan, ilitum keklem kedam pen ke, Team Karbi Anglong kachari atum keklem kedam along penang an nangkangkedun asonsi theklonglo, lasi aphrangsi neli la media a-channel akorte ingjir atum aphan kadokave aphan apor ateng pen nangkapele apot chorolo, lapen ke puthot neli along klemrapet a-leaders pen ke a-workers an neli along nelitum kethik arni pen apor ateng pen nangkachetongdun thek apot kadokave aphanta chorolo. Lasi non nelitum pu alangli aphrang ke ilitum Inglongkiri ahavar along alangli advisor ba alangli klembomlo, lasi alangli pen the thenis tame nanglitum aphan nangpachini aphan thengdo, lasi pu alangli marjudet pulote alangli pu alangli ta ili samut, ako alangli ta pine kaningje paklar atum, pen ke pu alangli Ingti samut ta kedamtang keklem kedam along kechokche along sitame alangli pachini kangtung do, lasi pu alangliphan neli first pek. Chorolo, aphrangsi itum kachopha pon ateng, media akorte atum sitame itum kachopha pon ateng alangtum ta, itum along kachetong pangrung thek apot aphrangsi achoro kepatanglo. Lapen pini neli kipuji alam abangke lahelo, neli kedamtang along ke APHLC along, Inglongkiri a-committee along advisor lo, ba bidisa neli lo, neli nang abangke Amsing Enghi. Non neli kipudam kangtung abangke kedamtang nelitum a-sir CM non klembom Team Karbi Anglong atum kedengpon abangphu atum, alanglitum along chepa-okdun upo, kedamtang along abangke tangka poisa penang sir along pen enpo ponpo, rong akam keklem damji abangke APHLC aphansi akam klem pidam rong, APHLC aphansi pahai rong. Lasi dak Lumbajong angkang along nelitum Inglongkiri havar along abangke Mijung asai polling along phli do lapen Borongphar asai la along kre-isi a-PS do, apotsi Karbi atum haihedetlo. Pulote alanglitum kedamtang alam abangke pini pen ke nelitum ta nangchepa-okdunlo sir, Team Karbi Anglong along pensi kam nangklem nangcherapdun mas nangdunlo pupo, tangka poisa enpo. Enpo, keklem damji abangke APHLC akamsi klem pidam rong. Lalo pulote konatsi itum a-sir ba team atum konatsi kahai ong na. Laso alam thaksi neli ningje pulo, lasi non kevangjilang sita lapuson abangke klem kedet nangji, non nelitum pu, nelitum a-sir Sophan Phangcho, alangli nangkejapon pen ateng. Non nelitum kedo-an a-leaders along tame chinilo, lapen keklem kedam thekdunlong-etlo apotsi nelitum abang chingvailo, alangli nangjaponlo, kedamtang ason kalidet ra, non abangke ilitum Team Karbi Anglong lapen ilitum a-sir along along program kebi pen ilitum chinidunlo, laso kachedeng aji aphan le ilitum chepa-ok nang pu chingvaiponsi, non alangli nangjaponsi, ilitum kachinghon-ai a-sir Doctor Tuliram Ronghang alangli along ilitum chingvai chingsai dam pensi, mesen pen kedamtang arni tarik 15 alangli ilitum aphan nangdengponlo, lapen ilitum aphan nangpachethangponlo, nang-receive ponlo, pini pen ke nelitum ke alangli along pensi kam klem pamepo si nelitum ke alangli along kacherapdun aphansi kadokave leader atum an sitame lapu Inglongkiri along ahavar dak 5 kilo pen Borongphar tok a-leader anta dolo, lapen lapu 5 kilo pen Langayang tok a-polling team along a-leader atum anta nanglailo, lapen nelitum ke la-an kedamtang keklem ason kalidet ra pini pen abangke ilitum a-sir nangkethan nangkebom alam dengra, ilitum kachedeng nang, ilitum chesik-et pensi pini kedamtang along sitame nelitum chepa-okdunlo, lason athaksi non kevangji along an sitame nelitum alangli alongsi dodun thepo pusi ning kethelo, lapen non kevangji along an sitame itum a-Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen itum kachinghon-ai a-sir Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli samun chirangko kedamtang a-leader atum akeklem ke apotsi Lumbajong along hailedet ma pulote lahelo. Lasi non kevangji along an sitame amen, APHLC amen pen pini pen ke nelitum ta nangchepa-okdunpo sir. Po akam keklem nang kaprek kaprek nangklem rong ti. Lasi lason abang kalidet ra non kevangji abangke nelitum hoi pen komatsi kemesen akam keklemji ma, Masi kechoklim akam keklem ma nelitum si chini. ASDC ma Congress ma penang an leader si CEM sir si cherap chetodun. Te alangli ko-an ne rat kapangrum thek, leaders kapangrum thek, alangliphan choro rete jokje, lasi alangli ke mesen a leader ke ilitum theklonglo pen development ta, non alangli eson pen eson klembomlo, ilitum memorandum kepi ateng, ilitum det ilo, constituency 26 ta abang pihurlo, pen ekam dengbomlo, ephong pen alangli ke pachunne-det tahai tame eson pen eson aningkan vangbom pensi alangli pachunji aphansi nelitum anuttin ta ningthelo, laso aningthe ajoinesi nelitum pini PS pen Rongbuk pen nelitum chimosi vanglo pen kevangji alangtum ta dopiklang, asuri asuri amonit atum non BJP along machipi-okdunji alangtum ta chesikbom, seta nelitum angsong pen central pen CEM sir pen a direction avetik ke nelitum ta laso akam nangle mo apor nangle pusi deng actually lasi neli kipu kangtung abang ke, J I Kathar sir ta alangli, alanglong keklem kacherapdun atum ke pangthekthek nangji lapen ke alangli ingsai pame thek nang kalite laso party ke dak masi jutdetji lapen ke non nelitum interaction program ta mesen pensi dambomlo, pen ke non nelitum keklembom atum anta alak alak tangka puke denglongle anuttin anta arjunon, lasi nanglitum abang ke matha nangji je nelitum memorandum kepi ateng arong along kenangsot mobile tower pen danglo, tovar pen danglo, medical sub center pen danglo, lahai arong arlo nangkeleji aphansi nelitum non BJP along ta chipi-okdunlo, lapen ke rat aphansi chesong aphansi nelitum kemtham chejor pensi nelitum klembomlo, si apor pensi aphansi development abang budget nang release pensi rat aphan paklangji. Lasi pini neli la-ansi neli lam ingtonglo, lasi neli laso media through pen ke Karbi Anglong arat atum ta chinipo je nelitum aphan ke, nelitum ke chejorje, pen ke nelitum aphan nangkenam kali, nelitum ning hangsi, nelitum abang ke rong arong development nangji pusi nelitum chipi-okdunlo. Lasi Team Karbi Anglong atum ta, lasi action plan along, eson pen eson ke apachunji aphansi nelitum ta ning chethekpiklo, lapen ke APHLC atum ke kachipahai kali, latum ke anti development. Lasi laso abang ke nangtum rat atum chipejokdun nangne, lasi nangtum matha noi, munthi noi, lasi nangtum ta kevangji alam abang ke nelitum ke kaiketa nangtum aphan welcome lo, CEM sir ta nangpulo, nelitum aphan kaiketa, nelitum inghap ke, mane kaiketa nang welcome lo, lasi la-ansi neli lamthe ingtong kok.